Temel şekli söz konusu olduğunda 1 yılda 5 yıla kadar hapis ve 5.000 güne kadar adli para cezası verilecek. Dikkatinizi çekeceği üzere burada hem hapis cezası var hem de adli para cezası var. Nedeni 7. maddesinde düzenlenmiş. Suçla yine suçun temel şekli var. Daha sonra nitelikli şeklinde düzenlenmiştir. Biz de yine hırsızlıkla olduğu gibi önce suçun temel şeklindeki